Ana di ko sa kanod na pito, ana lang wadato nagus kanwa lang wa ba eh. Kaayad na mo na sa pito akan rakano na sukap lang kapra kano suara ko mabetu-betu niya na suli kang giginawain na gusuli ka pa magungwa. Kay isa ubangan sa sagi pambuag yung kaya mga buni-bunian na sikor kanwa edi kukurmat na di plilan lang as kanwa lang mami mamasa. Kaya maladi ako nung di kukurmat na yung kaya loyalak na da sa lang ko aromoras si ko kalalaya meron si sagi yung kaya ingadaranaw. Pendido akan na so Melania Bulawan na Princess Melania. Putrisan dulu na ba isa tumanan o mga inulam buin na aya kalalaya meron na so Haji Siti Amira. Nagugyang kaya pagariak nada sa lakar marsi ko manguda parantisan na dari day sa balaw iyalong baysat tanigidin. Naisap na pendidaw na kano nagyang kaya Princess Sarili na giedukot turaya. Ako yang kaya lingay wadarag yang kaya pagariak na si Mauda Parantisan. Apa dia si ko turugan sa wad na dia kanon midar si ko sulok podiubangan sa niyo na makanggay kanwa maap. Na mi pangisukuriw ka subusukwad ng tanoy da kalamba isat tila na uda pawing yan nakatina pamakin ganiyo sa wasalam.
lali ay biyano masatir napam araki rasa gede paun tay napi ketebu oyapi ko karata senejeruang kira dua maning sa ilmu kakasih kabilani puau tadi sandu sarona nazi saite amira no sinu ya la kena kaya bilalam di kuauram akan apa di daun ralau eno mau dia isi desainer dari dia sana arati alum bisa kabisa dan apa ni benar doa atau begitu masalah sepatah nanti aiga kanai mana milani abulawan napotari sanu nana bisa temana nahasisi nakataya
silakan saling benda namo ani toraku supageriakan mau dia paran ante sana mau lambu sebengkau adiri dai sabu tani gide natara pasage kata nang usoni ngayu yan yai maru walom oni ai anai nusibe apo aula sotang pede pagakan nagwausokan gede amade di parsi sarai nadi duo kato tiga kenai mana miai dani abu lawan haji sitiai air mu bukan denarang kumai kasama lemu kanina paladin tao maliwa na alai lag kung kasama lamoni wa pekina imam tuau sadu na tasura